I for di djabièrnè Departamento di Dienst Besmettelijke Ziektes, esta DBZ, ta man yen. Un yamada na públiko pa tene kuenta riba nan higiena di nan negoshi i tambe ku karchi bèrdè mester ta na òrdu, a diskubrí ku mas ku 100 persona no ta tene nan mes na regla di karchi bèrdè. Awe akshon di kontrol mester a kuminsá, pero tur proseso a para. Significa varios puntos, no? Un di nan ta cu hendenan, e personal cu ta traha cu cuminda, cu tin di haber cu e industria di cuminda, no tabata tin su papel na orden pa por sigui trahando manera debe ser. Corda cu nan ta traha cu comunidad, cu hendenan, cu turistanan, cu nos localnan y nos mester sigura cu nan ta sano na primer lugar y cu su conocimento no lo por bin patras y causa un problema di salud na hende cu ta usa su servicio. Y awor aki no ta un accion. Corda cu aña pasa, na november y december, awor a tuma un accion. Anto, nan mester ta sobre aviso, nan mester ta percura durante tur e tempo ey, a pasa 5 luna, cu nan mester tene su papel na orden. Doño di negoshi, manager y hende cu ta traha su mes, pues nan mester sa cu pa por traha un negoshi di un forma saludabel y sano, nan mester tene su carchi. Na momento cu a anuncia cu ta importante pa tur negoshi y persona cu ta traha den cushina, mester tin nan papel na ordo. DBZ a haya nan mes, man yen. Asina tambe a constata cuanto hende no ta atende nan mes na nos leynan. Hecho cu hopi hende a bin for di trempan mainta y cu ta crea manera como un tiki di caos. Ta mustrando cu con hende ta dando un servicio cu nan sa cu dependiendo di su man, dependiendo di su conocimento, dependiendo di su salud, por contamina, infecta na otro hende, creando un situacion di salud publico y un consecuencia economico, no solamente pa hende cu ta come, cu keda infecta, sino tambe pa gobierno. Anto, nos mester tene na cuenta esey y ta un enseñansa pa nos tur, pa ora bo kier haci algo legal, mester cumpli cu e norma. Mescos, si bo tin un auto y e auto no tin plachi, ya, di un forma corecto, actual, pues polis mester duna un boet. Pasobra ta bo consecuencia, no ta consecuencia di polis. Polis no ta avisa e dia ey nos lo bay tuma accion, pero nos ta avisa pa bo tuma cuenta. Pasobra nos no kier bira restrictivo. Actualmente, lo duna atencion na tur esnan cu a bin regla nan carchi berde, pero e accion lo continua pronto. Nos lo continua. Hecho ta cu instancianan a reuni hunto, tur instancianan, di higiënische dienst, polis, tur hunto, pasobra no solamente ta pa carchi berde, ta pa negoshi, ta higienico, tin sistema di sushi na adecua, e hende nan ta sano, nan ta dispone manera debe ser pa prepara cuminda, pa duna servicio, no? Y tur cos lo bay bira continuo. Si na ta cu e mensahe ta no, manera mi ta ripiti, no pa pone, no pa ser restrictivo, no pa pone multa, no, no pa, no, pa nan crea conciencia preventivo di kico bo mester tene den bo negoshi pa por traha di un forma saludabel, di un forma sano y no crea un situacion problematico di salud publico, cu lo por tin consecuencia no solamente pa nos como individuo, como famia, como comunidad, sino pa henter nos isla. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Awor DBZ lo continua regularmente cu diferente accion. Higiena den cualkier negoshi cu tin cushina ta indispensabel. Pa pa salud di nos comunidad ta primordial, loke cada persona ta come riba caya, mester ta saludabel.